Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Со шуна Clash of Clans чохь фарм еш просто видео гайта валлара. Цкъа пока поиск ю вай дӀайоьдуш. Шуьца къамел деш верг ву Дауд. Хьоме доттагӀий, ша мел верг марша вогӀийла. Охо, хӀара ма дика ву. Так, хӀокхунна вай хӀун дан деза хаьий шуна? ХӀокхунна вай уггар хьалха ПВО боху хӀума дӀаяккха хьовса деза. Ца яккхаелча, тӀаккха меттиг. Цунна тӀаьхьа йолуш. Вот так, дика хӀума яьккхи вай цуьнгара, а? Хьоме доттагӀий. Йоццу видео яра хӀара фарм еш шуна хьажалеран, шуьца къамел деш верг вара Дауд. Хьовсарна баркалла шуна, Дала мукъ лахь гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.